Еицырдыруа аԥсуа археолог, аҵарауаҩ, арҵаҩы Михаил Ҭраԥшь диит Ҟәланырхәа ақыҭа 1917 шықәсазы. Фҩык ахшара иахьрызҳауаз Михаил аҵарадырра аганахьала аҟыбаҩ ҷыда ааирԥшуан. Ари збаз иаб илшоз зегь ҟаиҵеит иԥа аҵара бзиа иоурц азы. Михаил абжьаратә школи ақыҭанхамҩа техникуми Аҟәатәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә институт аҭоурыхтә ҟәшеи дрылгеит. Раԥхьатәи аԥсуа профессионалтә археолог Михаил Ҭраԥшь диижьҭеи 100 шықәса аҵра иазку аиубилеитә конференциа рхы аладырхәит аҿари аҵарауааи рыдагьы Михаил Ҭраԥшь иуацәагьы. Араҟа иҟаҵан аҵарауаҩ иԥсҭазаареи ҭҵаарадырратә мҩеи ирызкыз ажәахәқәа. Хаҭала ирзааҭгыланы, еиҳа инарҵауланы археолог иаҳасабала дыззааҭгылоз аҭоурых ацыԥҵәахақәа. Аконференциа иалахәыз аҵарауаа иазгәарҭон аԥсуа ҭоурыхи хаҭала археологиеи ирызҿлымҳау аҟыбаҩ злоу аҿар шырацәоу. Аихьӡара азыҳәан иалукааша ирацәаҩны иҟоуп абыржәтәи аамҭа азыҳәаны. 36 инаркны 40-ҩык рҟынӡа акурс аан иҭақәоу, нас егьыс иааидҵаны, иахысыртә азыҳәан акурсқәа ахьыҟоуп. Убарҭ рҿы иубаратәы иҟоуп иалахәу, аха Аԥсны аҽеимратә аӷа аҽарҿианы, штатқәа ыҟаны, инеиуа-иааиуа, руалаԥахәы ыҟаны, ԥхьаҟа аԥеиԥш бзиа рзыԥшны, егьины, ҩнапыкла аусура рнапы адыркыртә амҩа рзылхны иҟаӡам иахьа уажәраанӡа, абри амҩа рзылххазароуп. Убри аганахьала ҳара ҳҵаҩцәа, ҳастудентцәа, нас абраҵәҟьа аиҳабацәа, нас, даара џьабаа здырбало, рымҩа аартызароуп иҵегьы, иҵегьы рхаҵгылароуп, иҵегьы рҽаадырԥшыртә еиԥш, рҵарадырра иацырҵарц еиԥш. Аҭоурых афакультет аԥшьбатәи акурс астудент Софиа Смырԥҳа лажәахә аҟны дырзааҭгылеит Михаил Мамеҭ-иԥа иԥсҭазаареи ҭҵаарадырратә мҩеи. Уи еиҳалҳәеит ари ажәахә аконференциа азырхиара лара лзыҳәан аҭакԥхықәра ду шацыз, избан акәзар, Михаил Ҭраԥшь ҵарауаҩык иаҳасабала изҿлымҳара адагьы лқыҭа гәакьа Ҟәланырхәа далҵит. Сара сзы даараӡа игәахәара дууп иахьатәи аконференциа алахәхара, избанзар Михаил Мамеҭ-иԥа уи еицырдыруа археолог, аҵарауаҩ, ҳара астудентцәа ҳзыҳәан иусумҭақәа даара акыр иԥшьоу аҭыԥ ду ааннакылоит. Иусумҭақәа аҭҵаарадырраҿ еиԥш ҳҵараҿгьы рыда ԥсыхәа ҳамаӡам. Иара 51 шықәса ракәын ихыҵуаз, иԥсҭазаара даналҵуаз, аха иара ианашьаз аамҭа иалагӡаны иара илшеит акыр аусура дуқәа амҩаԥгара. Сара сзы иара убас игәахәара дууп, егьҭакԥхықәра дуны исыԥхьаӡоит, избанзар Михаил Мамеҭ-иԥа иқыҭа гәакьа Кәланырхәоуп, иара уи ақыҭа саргьы сқыҭа гәакьа ауп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә факультет астудентцәа Михаил Ҭраԥшь ҵарауаҩ дук, раԥхьаӡатәи апрофессионалтә археологк иганахьала адырра ҵаулақәа аадырԥшит. Иубаратәы иҟан астудентцәа изыԥхьоз ажәахәқәа зегьы аинтерес ду шырзаҵаз. Иазгәаҭатәуп аҵарауаҩ Михаил Ҭраԥшь диижьҭеи 100 шықәса аҵра иазку анаукатә конференциа амҩаԥгаразы ишҭыжьыз ауниверситет астудентцәеи аспирантцәеи аҵарауаа қәыԥшцәеи русумҭақәа знылаз ашәҟәы. Наала Қаҩԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.